Tapi ambo tangikan, saban ari, saban waktu, ambo didik beo ko mambaco kalimah la ilaha illallah, sainggo beo ko lah santiang, lah banyak lo mambaco la ilaha illallah. Bato ka mati keyok nan dibaco e. Indak la ilaha illallah dibaco e ka mati doh. Keyok nan inyo baco. Baa mangko seperti itu? Karano beo ko pandai mambaco je. Dima duduak kalimah, inyo ndak tantu e dek diri e deh. Jadi, kok la ilaha illallah malenggang maangguak jo karajo ndak tantu puruak e, keyok juo kasudah ne bisuaknyo, picayolah. Indak bisa doh iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Jadi, silakanlah lidah manyabuik, tapi hati hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Wa ja'alaz zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru birabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Zal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahida, la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala ali wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano nikmat Allah banyak nan kito pakai, kito makan, kito nikmati. Bekolah kito ka mancaliak alam yang leba. Alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Pandanglah talabiah dahulu diri batang tubuah awak. Sangaik banyak nikmat Allah nan ado di dalamnyo. Sabagaimano di dalam Quran Allah berfirman, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan nan di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri. Elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Kolam aia baikan patin, ikan patin ado baduri. Di dalam lahia ado babatin, di dalam batin insan badiri. Kemudian salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang sangat mencintai umat, sehingga suatu kali peristiwa sampai menangis Rasulullah ini rindu kepada umat. Rasulullah itu memanggil, dipanggil oleh Allah, dipanggil oleh Rasulullah, "Ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudaraku." Nabi menangis meneteskan kedua air mata, membasahi pipi, air mata jatuh ke bumi, mandakek para sahabat kepada Nabi. Para sahabat mandakek ka Nabi. Semakin dakek sahabat, baliau semakin mencucurkan air mata. Malahan selalu memanggil, "Ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudaraku?" Semakin bercucuran air mata. Sahabat manjawab, "Ya Rasulullah, moko ma kami, ya Rasulullah. Kami lah mandakek ka dakek Angkau, ya Rasulullah. Kami lah mandakek, moko ma kami di adokan Angkau. Kenapa kok kamu masih menangis?" "Yang aku rindukan sekarang ini adalah saudaraku, wahai sahabatku." "Jadi kami ini bukan saudaramu, ya Rasulullah?" "Bukan. Kalian ini adalah sahabatku. Yang aku rindukan sekarang ini adalah saudaraku." "Terus saudaramu itu siapa, ya Rasulullah?" "Saudaraku itu adalah mereka tidak pernah melihat wajahku, tidak pernah mendengar suaraku, tidak pernah bertemu denganku, tapi tetap beriman kepadaku dan berpegang teguh di dalam sunnahku." Jadi, kalau dicaliak kecek Nabi tu, awak lai panah mancaliak wajah Nabi? Lai panah mandanga suaro Nabi? Tapi lai ndak beriman kepada Nabi? Lai awak pacik sunnah Nabi? Berarti kita inilah yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cubo bayangkan Nabi ka dakek awak. Pernah suatu kali, dicuboan ka Nabi sakik mati umat. Dicuboan dek malaikat maut. Lah sudah itu, Nabi sadar sehat baliak. Batanyo Nabi ka malaikat Izrail, "Izrail, ya, beginikah rasa sakitnya kamu besok mencabut nyawa umatku?" "Oh, malahan lebih sakit daripada ini, ya Rasulullah." "Iko alun bara ko lai ko. Ko lah bauruik-uruik, basayang-sayangan, baambuih-ambuih. Wahai Izrail, jangankan lebih daripada ini. Seperti iko sajo sakiknyo, ya Izrail, mungkin ndak ado umat aku yang masuk ke dalam surga. Pada saat sekarang ini saya mohon kepadamu, ya Izrail, kumpulkan seluruh sakit mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam surga." Cubo bayangkan. Baa kati? Ayah awak ge lah panah mangecek takah tu. Daripado sakik na mati anak mo bisuak, Tuhan, agiahnyo lah ka ambo kini, lai ado takah tu? Cubo bayangkan. Rasulullah sangat cinta kepada kita. Jadi, oleh sebab itu, jan kito kecewakan Rasulullah tu. Jan sampai kecewa inyo ka kito. Begitu besarnya pengharapan yang mulia bagi beliau untuk umatnya. Sampai di ma pulo kecintaan kito kapado Nabi. Kalau sepeda benar sepeda, mana sitang dan mana rodanya? Kalau memang kita ini mengatakan cinta, mana bukti dan mana tandanya? Awak lai cinta kito ka Nabi ko? Batua duo jo lainyo, baa lo bunyi tu, lari ka dalam je. Lai cinto kito ka Nabi? Mulai mangaji lah layua je, bah. Nyo kalau untuak Nabi tu sumangaik jo awaknyo. Iyo toh? Sabab di ari kiamaik nanti kito ndak ado badunsanak doh. Nan ka dipanggaan dek awak kini ko ndak bisa dipanggaan bisuak di ari kiamat tu. Hanyo nan kito arokkan nanti rahmat daripado Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Jan ditunggu-tunggu barakaik daripado mamak ndak ka basuo gai dah. Barakaik daripado ayah jo induak ndak ado. Nan ado, barakaik daripado guru. Tu nan ado tu nyo tu. Kalau dapek rahmat Allah Ta'ala, insya Allah dapek syafaat Nabi, dapek barakaik guru. Kalau dapek syafaat Nabi, insya Allah dapek rahmat Allah, dapek barakaik guru. Kok lah dapek barakaik daripado guru, insya Allah dapek rahmat Allah, dapek syafaat Nabi. Tapi kok lapeh rahmat Allah, buluih syafaat Nabi, ilang barakaik guru. Kok tangga syafaat Nabi, lanyap rahmat Allah, Indak basuo barakaik guru. Kalau ndak dapek barakaik guru, indak dapek rahmat Allah Ta'ala, indak dapek sapaik Nabi. Ako nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Paralu kito piuah ka dalam diri kito, sia nan mandapek rahmat Allah, kito cari kasih sayang Allah di ateh dunia ko. Sia nan mandapek syafaat Nabi, pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi, tagak ndak bapaliang, duduak ndak bakisa. Kok kayo bana geser-geser sangenek, buliah duduak bakisa, tapi di lapiak nan sahalai. Buliah tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Bakisalah tampek duduak, tapi nan lapiaknyo itu juo. Bapalianglah tampek tagak, nan bingkah tanah itu juo. Itu. Kalau ndak dapek barakaik guru, tolong dijago adab ka dakek guru. Sabab al-adabu fauqal ilmi, adab itu di ateh ilmu. Orang alim banyak ilmu, kalau ndak beradab, itu kecek Nabi samo jo karo. "Man laisa adabun fahuwa qirdun." Urang nan indak ado mampunyo adab, samo jo karo. Lai tau dek karo? Panah basuo? Apo jo carito jo karo tu nyo? Ndak ado mangecek-ngecek ke dah? Ndak ado dah. Tapi nan jaleh inyo ndak beradab dah. Kok ado nan katuju nan dimakan, ndak panah inyo babaso ge ka awak dah. Ditutuah aja nyo. Kayo nak, adab ndak ado. Jadi awak bakecek tadi, silakanlah berilmu, tapi tolong jago adab. Iman tanpa ilmu bagaikan lentera di tangan bayi. Tapi ilmu tanpa iman bagaikan lentera di tangan pencuri. Jadi, kalau iman jo ado, ndak ado ilmu, samo jo lentera di tangan bayi. Ndak pandai mampagunoan doh. Kana guno e ko, lampu ko. Tapi kalau ilmu tanpa iman, bagaikan lentera di tangan pencuri. Caro mancilok pandai e, tapi iman ndak ado. Batambah tarang lapek lalu e, batambah sampai tujuan e. Jadi, oleh sebab itu, dek awak nan basamo, ko gunonyo awak mangaji. Baa mangko dikaji? Berapa banyak orang pintar, tapi tidak berapa orang benar. Orang pintar banyak, tapi orang benar tu ndak bara doh. Oleh sebab itu, kalau kito liek kini, selalu kito istiqomah di dalam beramal, istiqomah kito dalam bermakrifat kapado Allah. Yang lain lah banyak nan sasek, lah banyak nan salah, doakan kepada Allah. Mudah-mudahan kesalahan tun bisa nyo sadari. Tapi jan dipaolok-olokkan. Jangan tertawakan orang jatuh. Tapi bersyukurlah bahwa anda tidak jatuh. Sebaik-baik kita adalah menolong orang yang sedang jatuh. Nampak urang jatuah, jan galak awak. Tapi syukurlah, lai indak awak, lai indak jatuah. Tapi sebaik-baik kita adalah menolong orang yang sedang jatuh. Ibu bapak rahimakumullah. Kito awai tentang ilmu tauhid, yaitunyo dasar perjuangan Rasulullah menegakkan kalimah la ilaha illallah. Apabilo Rasulullah mambaco la ilaha illallah, mako naik semangat para sahabat berjuang berperang menghadapi musuh. Jadi, la ilaha illallah ko maagiah sugesti di dalam diri, kalau lai batua puruak kalimah ko dibaco di awak. Tapi, kalau ndak pandai duduak kalimah, sekedar mambaco jo, eko samo nan baibaraik awak, seorang ustad mempunyai seekor buruang beo. Lacok dikaji di awak, tapi pasa jalan dek batampuah, pakaji dek baulang. Diasah lidah beo ko jo intan. Diaja dek ustad ko beo mambaco la ilaha illallah. Sainggo lah acok lo beo ko mambaco daripado ustad ko lai. Banyak lo beo ko mambaco la ilaha illallah daripado ustad. Baa mangko banyak? Sabab beo ko itu jo nan dapek dek inyo. Assalamualaikum. La ilaha illallah. Ado di rumah ustaz? La ilaha illallah. Lah makan beo? La ilaha illallah. Dima nyo ko lah ustaz ko kini? La ilaha illallah. Pokoknyo a jo nan mandata, la ilaha illallah. Banyak lo lai beo ko mambaco daripado ustaz ko. Suatu kali peristiwa, ustaz ka maagiah makan beo. Sudah dibukaan pintu, pai ka balakang maambiak makanan. Paningga maambiak makanan, kironyo dulu kuciang manyembah beo ko. Muluik kuciang tibo di lahia beo, nan beo dilarikan dek kuciang, takeok beo ko tadi. Keok, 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 langsuang mati. Beo mati, ustaz manangih 3 ari 3 malam. Ndak amuah diantok-antokan. Baganti ge makan, dek manangih. Ari nan katigo, tibo basamo-kamo kawan ustaz. "Ustaz, batua ustaz manangih nah. Mati saikua beo, 200 beo mah ustaz gantinyo. Kana manangih nah beo nan sikua ko?" A jawaban ustaz, "Eh kawan, yang ambo tangikan bukan kematian beo. Tapi ambo tangikan, saban ari, saban waktu, ambo didik beo ko mambaco kalimah la ilaha illallah, sainggo beo ko lah santiang, lah banyak lo mambaco la ilaha illallah. Batua ka mati keok nan dibaco e. Indak la ilaha illallah dibaco e ka mati doh. Keok nan inyo baco." Baa mangko seperti itu? Karano beo ko pandai mambaconyo. Dima duduak kalimah, inyo ndak tantu e dek diri e deh. Jadi, kok la ilaha illallah malenggang maangguak jo karajo ndak tantu puruak e, keok juo kasudahannyo bisuaknyo, picayolah. Indak bisa doh iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Jadi, silakanlah lidah manyabuik, tapi hati hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun makna kalimah la ilaha illallah itu tabagi tigo. Yang partamo dimaknakan bagi urang mubtadi, yang kaduo bagi urang mutawasit, yang katigo bagi urang yang muntahi. A nan urang mubtadi, urang nan mulo-mulo masuak kapado ilmu, jolong mangaji. A urang mutawasit, urang yang telah pertengahan ilmunyo. Baa pulo urang muntahi, urang nan lah sampai ilmunyo. Barati urang ko baa, lah sampai makrifatnyo kapado Allah. A baa kalimah la ilaha illallah bagi urang mubtadi? La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itu jo sadonyo. Baa hubungan Allah dengan awak, tu ndak dibaco doh. Tu urang tu mubtadi. Ndak ado Tuhan kecuali Allah. Tu jo sadonyo. Nan Allah, Allah, nan awak, awak. Itulah mulai-mulainyo bakaji dah, kata. Tapi kalau lah pertengahan kajinyo, nan kalimah nan dibaco itu je nyo. Tapi isinyo babeda. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Ko lah baisi saketek. Kalau tadi kan ampo jo buninyo, ndak ado Tuhan selain Allah. Taka anak TK aja je. Tapi kalau lah mutawasit, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Jadi lah mulai antaro sambah manyambah. Barati lah bahubuang antaro Allah dengan awak. Kan iyo ndak? Indak ada Tuhan yang disembah dengan sabananyo, malainkan Allah. Jadi, ko manyambah ko ndak ado salain Allah doh. Yang sabananyo sia? Allah. Tu lah mulai sambah manyambah. Kalau dek urang muntahi, nan dibaconyo tetap la ilaha illallah. Tapi isie dek e baa? Indak maujud a'yan karajiah. indak pulo a'yan sabitah. Tubuah nan kasa indak, tubuah nan aluih indak, baa tidaknyo iduik, ndak ado berilmu, ndak ado bakudarat, ndak ado mandanga, ndak ado maliek, ndak ado bakato, ndak ado bapangana, malainkan dengan Allah samato-mato. Ako nan dibaco la ilaha illallah jo. La ilaha illallah. Jadi, nan la jo ilaha ko, mukasuik apo? Indak ado Tuhan. Ai sia, indak ado tubuah nan kasa, lanyap tubuah. Indak ado pulo tubuah nan aluih, lanyap tubuah nan aluih. Baa indaknyo, hiduik ndak ado berilmu, ndak ado bakudarat, ndak ado mandanga, ndak ado maliek, ndak ado bakato, illallah, malainkan dengan Allah samato-mato. Barati baa? Ndak ado awak doh. Iyo toh? Karano awak dasarnyo memang juo indak ado. Awak sabalun ado ko apo dasarnyo? Indak ado. Kan iyo ndak ado doh. Ah, nan maha ado sia? Allah Ta'ala aja je. Jadi, baa? Indak ado tubuah nan kasa, api, angin, aia, tanah, kulik, jangek, dagiang, tulang. Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, indak ado pulo tubuah nan aluih. Baa indaknyo iduik, ndak ado berilmu, indak ado bakudarat, ndak ado mandanga, ndak ado maliek, ndak ado bakato, ndak ado pangana, malainkan dengan Allah samato-mato. Barati, ilmu dengan ilmu Allah, kudrat dengan kudrat Allah, iradat dengan iradat Allah, iyo toh? Hayat dengan hayat Allah, sama dengan sama Allah, basar dengan basar Allah, kalam dengan kalam Allah. Ako dek urang muntahi. Kalau urang muntahi ko, waktu baco kalimah tu, iyo lanyap sado dek. Tapi awak ibu-ibu apak-apak, ko indak bana muntahi, tapi ko dapek talangkah daripado mubtadi. Iyo toh, paliang kurang kulo amrin ausatuha. Satiok urusan nan sadang elok diambiak jo di tangah-tangah, mutawasit. Iyo toh? Iyo, mutawasit, pertengahan ilmunyo. Tapi kalau nak dikaji kalimah ko doh, ako we bertahlil, urang sadang manatiang, adi ma nan lamak diimbau sadang batahlil tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nampak si mangko merah diangkek dek urang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanyo batahlil ajo, tapi si mangko nan nampak nan cancak diimbau ka dakek. La ilaha illallah, nampak lu abuih pisang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ako, jangankan mutawasit, nan partamonyo ndak ado ko doh. Kok basobok nan takah itu, tolong dikana diri awak. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfan, fahuwa fida'u minan nar." Siapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah 70.000 kali, iyonyo kalimah kecek Allah manjadi tebusan daripado api narako. Yang tujuah, samo ado kalimah itu untuak dirinyo atau untuak bagi lainnyo. Zat pado Allah, rahasio pado kito. Sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Asma pado Allah, tubuah yang aluih pado kito. Af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito. Wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Ako di awak kalau ndak ado lai, tubuah lah kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih lah kumbali kapado Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat zat yang banamo Allah. Lah lanyap sagalonyo dalam pandangan, samato-mato Allahu Akbar. Allah bana je. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, tubuah yang aluih pado kito, af'al pado Allah, tubuah nan kasa kapado kito. La, tubuah nan kasa dek awak, af'al dek Allah, Allah. Ilaha, tubuah nan aluih dek awak, asma dek Allah. Ilah, sifat dek awak, nyawa dek awak, sifat dek Allah. Allah, rahasio dek awak, zat dek Allah. Tu pacang kalimah la ilaha illallah. La, tubuah nan kasa dek awak, af'al dek Allah. Ilaha, tubuah nan haluih dek awak, asma dek Allah. Illa, nyawa dek awak, sifat dek Allah. Allahu, rahasio dek awak, zat dek Allah. Jadi di ateh zat pado Allah, rahasio pado kito, jatuah kapado Allahu. Sifat pado Allah, nyawa pado kito, jatuah kapado illa. Asma pado Allah, tubuah yang aluih pado kito, jatuah kapado ilaha. Af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito, jatuah kapado la. Jadi, la ilaha illallah. Illa syariat, dan ilaha tarikat, illa hakikat, Allahu makrifat. Kalau masih syariat, kalimahnyo la, tubuah dek awak, af'al dek Allah. Koma. Kalau ilaha kalimah tarikat, asma dek Allah, tubuah nan aluih pado awak. Illa kalimah hakikat, sifat dek Allah, nyawa dek awak, tu nan banamo hakikat. Sedangkan Allah, yaitunyo pandang makrifat, yang makrifat ko zat pado Allah, rahasio pado awak. Iko pacahan kalimah la ilaha illallah. Kan iyo ampek kalimah? Iyo toh? Nan di ampek ko iyo tahu awak. Iyo jaleh dek awak mano nan ampek ko. Sabab kama jo pai banyak dikaji ampek. Piie kurenah di dalam sumbayang ampek lo. A kalakuan awak dalam sumbayang kan iyo ampek lo nak. Tagak, rukuak, sujud, duduak. Tagak kalakuan api, rukuak kalakuan angin, sujuik kalakuan aia, duduak kalakuan tanah. Sadangkan api, angin, aia, tanah barnamo tubuah nan kasa. Ampek kalakuan, ampek pulo hakikatnyo, matun, wujud, ilmu, nur, suhud. Jadi, banyak sagalo ampek. Yang terkenal malaikat perintah Allah Ta'ala, ampek pulo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo sahabat Nabi, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Dilahiakan awak laki-laki ampek pulo, Kudus, Kidam, Kampas, Marajak. Dilahiakan urang padusi ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Ako sakik-sakik sangenek, ampek lo ramuannyo, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Kan ampek sado tu, nak. Kalau lai awak bauto, ampek lo rodanyo. Iyo tu, jadi awak aruih tahu di nan ampek. La ilaha illallah. La ilaha illallah ko dibagi duo. Saparo isbat, saparo nafi. Ma nan nafi? La dengan ilaha. Ma nan isbat? Illa dengan Allahu. Kok dipakai dek awak kalimah ko, salamaik awak di ateh dunia. Sabab indak iyo, indak iyo. Ma nan indak? Larangan Allah ndak nee doh dikarajoan. Ma nan iyo? Pasuruah Allah iyo nee dikarajoan. Kalau lah indak larangan Allah, lah iyo pasuruah Allah, barati lah babenteng dalam kalimah la ilaha illallah. Kok lah babenteng dalam itu, insya Allah salamaik awak. Sabagaimano firman Allah dalam hadis kudus, dipetik dalam kitab Mufji'ul Khalaik, firman Allah, "La ilaha illallahu husni, wa man dakhalahu aminum min azabi." La ilaha illallah, benteng Aku. Siapa yang masuk ke dalam benteng Aku, aman daripado azab Aku. Kalau ndak aman awak daripado azab Allah, berbentenglah awak dalam kalimah la ilaha illallah. Ko nan diusahokan di awak dibaco. Paliang kurang pagi patang. Ko 100 pagi, 100 patang. Ko dapek satiok lapeh sumbayang. Baco la ilaha illallah, paliang kurang zikir 10. Ma zikir 10? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, hayu la ilaha illallah, maujud la ilaha illallah, naimu la ilaha illallah, yahu la ilaha illallah, daimu la ilaha illallah. Paliang kurang 10. Satiok lapeh sumbayang. Baa mangko itu nan dibaco dek awak, karano itu dasar akidah awak. Mampabedakan si Islam dengan non-Islam, itu adalah kalimat la ilaha illallah. Ambuik samo itam, bantuak samo mudo, samo tuo, jangek kulik pun samo, nan dimakan kadang-kadang samo. Di ma lataknyo beda Islam dengan tidak Islam? Itu di dalam kalimah la ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah ko khusus urang Islam. Kalau ndak Islam, nyo ndak la ilaha illallah dah. Jadi, ko mampabedaan. Sahinggo kalimahnyo takkid, kuaik. Indak ado Tuhan, sia nyo? Allah. Ndak ado nan disambah, sia nyo nan disambahnyo? Allah. Ndak ado alam semesta ko doh. Indak ado langik, ndak ado doh bumi. Sia nan ado? Oh, Allah. Sabab nan barang ko dibuek dulu mangko ka ado. Itu awak haluskan la ilaha illallah ko di dalam diri awak. Kalau kito lah salalu berbenteng dalam kalimah la ilaha illallah, lah kito sajuakkan di dalam jiwa kito, lah manjadi diri di awak kama jo pai, insya Allah tauhid awak ko kokoh. Tauhid ko kokoh. Sebab ibu apak rahimakumullah, kalau ndak jo tauhid kito liek di dunia kini, kalau ndak kito masakkan kalimah di dalam diri awak, indak tapabedaan beko dalam jiwa ma nan syirik, ma nan tauhid. Supayo kito jan syirik, itu kito jan baranti mambaco la ilaha illallah. Ko lawan syirik. Lawan syirik adalah tauhid. Kalau ndak tauhid, lah alah jaleh syirik. Kalau labiah daripado syirik, insya Allah tauhid. Anan tauhid ko itu kalimahnyo. Di ma awak nek pai? Ko ndak manga-manga awak sadang duduak, ko manggaleh awak, ko monyiam parak awak, tolonglah baco kalimah la ilaha illallah. Tu kalimah. Sainggo ibu bapak rahimakumullah, dicaliak kalimah la ilaha illallah ko, iko ndak manusia jo nan mambaco doh. Sainggo makhluk nan dijadikan dek Allah, tamasuak tumbuah-tumbuahan, tamasuak angin bertiup siang dan malam, berembus pagi dan sore, sampai kapado gelombang lautan yang menghamparkan gelombangnya. Begitu juga kicauan burung dari ranting ke ranting, sampai kepada ayam berkokok di kandang, itu ndak lepas dalam mengingat Allah. Sebab bunyi jantuangnyo tu berdenyut, ndak lapeh daripado Allah, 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 Allah. Hanyo kito ndak tahu bahasonyo. Kito ndak mangarati, karano kito bukan ahli bahaso alam. Nan tahu awak baso awak sajonyo. Sadang baso awak, acok jo lupo. Kayo ndak? Ciek lai, kalau kito mangaji, ayo banyak kito awai kajinyo Arab. Karano apo? Sumbayang awak pun bahaso Arab. Oh, ndak mangarati isi sumbayang tu doh, Buya. Indak lo ado dapek doh maknanyo, walaupun indak, nan sumbayang ndak buliah dituka-tuka jo baso awak. Sabab kok dituka jo baso awak, batikai dalam sumbayang. Nan kecek urang Minang, Allah nan gadang. Kalau urang Jawa, Allah nan gedek. Sobok lo urang Payakumbuah, Allah nan godang. Hanyo godang. Jadi, batikai-tikai syariat Islam ko. Tapi manandokan kito satu, tidak memandang suku dan bahasa, tidak memandang warna kulit, tapi yang namanya Islam bersandi kapado Arab, karano Nabi awak Nabi Arab, Allahu Akbar. Mandailing, Allahu Akbar. Orang Jawa, Minang, dan seluruhnya Inggris, Allahu Akbar. Itu manandokan kebersatuan Islam. Sahinggo Nabi mangecek, keceknyo, "Ta'allamul Arabiyata wa 'allimuhan nasa." Pelajarilah olehmu Arab itu dan ajarkanlah ke manusia. Cintailah Arab, karena Arab itu tiga perkara. Al-Quran berbahasa Arab. Nabi lahir di tanah Arab. Bahasa di surga, bahasa Arab. Tu mangko awak sumbayang ko jan dituka-tuka jo baso awak. Karano awak di sarugo tu bisuak baso Arab. Ndak ado bacobok baso Minang di sarugo tu doh. Baso Arab. Tu mangko mencintai Arab. Iyo toh. Jadi seperti khutbah baso Arab. Kalau ndak dapek dek awak khutbah baso Arab, jan khutbah nan dituka. Awak baguru supayo pandai baso Arab. Awak pai ka pasa, tabali dek awak kupiah sampik, jan kapalo nan ditarah, kupiah lapang nan dibali. Iyo toh? Iko sampik kupiah dicari kapak, ditarah kapalo. Ah, kan itu, ah. Manga ko Jo manarah kapalo? Baa mangko ditarah kapalo Jo? Tabali kupiah sampik. Cadiak urang ko bodoh. Jadi, ko sampik kupiah tabali, jan kapalo nan ditarah. Cari kupiah lapang. Jadi, ko ndak pandai mangarati awak baso Arab, ijan caro nan diubah, tapi awak balajar. Ta'allamul Arabiyata wa 'allimuhan nasa. Pelajari olehmu Arab itu, ajarkan ke manusia. Iko kalabiahan pesantren. Kalau di pesantren ko kitabnyo Arab sadonyo. Jadi kurikulum pesantren ko bukan kurikulum nasional, tapi kurikulum internasional. Yang nasionalnyo ado juo, itu sanawiyah dan aliyahnyo. Tapi ko ateh namo pondok, kurikulumnyo internasional. Pengarang kitabnyo bukan orang Indonesia, tapi kebanyakan orang Arab. Pesantrennyo, kitabnyo pun dari Makkah, dari sinan tu bakirim kamari. Itu nan dipalajari di pesantren. Tulisannyo ndak dari kiri ka kanan doh, dari kanan ka kiri. Itu. Sahinggo kok ado lo anak pondok ndak pandai manulih caro Arab, berarti anak pondok nan pamaleh tu. Pamaleh tu. Jadi, dek awak jan dipaturuik maleh ko. Kalau maleh dipaturuik, ndak ado urang nan pintar dek maleh doh. Urang maleh ko, istirahat sebelum lelah. Alun bakarajo lai, lah istirahatnyo dulu. Nyo kok ka baistirahat, awak bakarajo, awak dulu latiah, awak mangko istirahat. Jadi awak, diri awak ko harus disidang. Sahinggo ambo mangecek, pengadilan yang terkejam untuk kehidupan adalah atun, yaitunyo mempunyai jiwa yang cemerlang diperbudak oleh jiwa yang bodoh. Awak ado sabana ko jiwa awak ko hebat, tapi lah dipabudak dek pamaleh. Itu barati awak menghakimi diri awak ko dengan hakim yang kejam. Kejam namo itu. Awak biarkan energik yang ado di dalam diri awak diperbudak oleh tubuh yang pemalas. Sehingga baa? Dia suka istirahat sebelum lelah. Alun mangantuak lah lalok. Alun lelah alah istirahat. Wei, energik dalam tubuh ado, tapi lah dipabudak dek pamaleh nan ado di diri. Jadi energik nan ado ko apo? Ilang sakatiko sajo. Itu. Jadi di awak di alam ko adalah ko paralu di awak sinar. Baa mangko sinar paralu? Karano dunia ko kalam. Dunia ko kalam. Ad-dunya zulmatun. Dunia ini adalah gelap. Baa mangko sampai tarang? Keberadaan nur Allah yang nyato di alam ko, sahinggo talangkok alam ko sato lo tarang. Jadi, alam ko gelap. Baa mangko tarang alam? Keberadaan nur zat Allah yang nyato di alam ko, tu mangko sampainyo tarang. Tapi kadang-kadang dek alah tarang alam ko, lah kanai silau matonyo, lupo e kapado sia yang manarangi. Nan kalam ko nan nampak dek e. Indak yang manarangi nan kalam ko nampaknyo doh, karano matonyo tu lah kanai sinar laser dek yang manarangi ko tadi. Alah, alam ini gelap. Yang manjadi alam ini terang, keberadaan nur zat Allah nan nyato di alam ko. Kadang-kadang lah kanai silau mato awak dek nur tadi, nan kalam tadi nan nampak dek awak, sahinggo yang menerangi nan kalam ko indak tahu awak lai. Suatu contoh, urang maintai durian. Ah, ko ka durian lagi yo ko, ah. Jatuah durian tangah malam ari kalam, nyo kaja ka balakang rumah. Tibo di umpuan durian, lah lari ingkin kamari, nan durian dak ado dapek doh. Dima ko lah. Lah latiah mancari, dak ado dapek. Akhirnyo pai pulang, ambiak senter. Lah diambiak senter, nampak durian ko. A nan nampak? A nan nampak? Kadang-kadang banyak manusia ko terjadi. Dek nampak durian, lupo kapado cahayo senter yang menerangi. Padahal durian ko mangko ka nampak dek, ah, ko mukasuik. Nan alam ko kalamnyo. Mangko tarang alam ko, keberadaan nur zat Allah di alam ko. Tu mangkonyo tarang. Tapi kadang-kadang dek mancaliak alam, dek cinto kapado dunia, lupo kapado yang menerangi alam ko. Dek cangok kapado durian, lupo kapado senter yang menerangi durian. Padahal mangko ka nampak durian ko dek, ah, jadi dek awak. Iyo diambiak durian ko. Iyo dinikmati dek awak, tapi jan lupoan kapado senter yang menerangi durian. Dek awak iyo, iyo tingga di alam, tingga di dunia, tapi jan lupo awak, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tak Kujadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah Aku. Jadi guno awak untuk menyembah Allah. Kana guno dek awak mangaji ilmu tauhid, ilmu tasawuf, iko untuak maubek diri awak. Baa mangko paralu diri ko diubek? Karano panyakik dalam diri ko banyak. Iyo tu. Salah satu panyakik nan maabian pahalo, takabua. Lai amuah awak ambo tunjuakan ubek supayo jan takabua? Lai amuah? Takabua ko apo arti pulo? Sombong. Awak nan tinggi, awak nan santiang. Kan itu? Ubek murah. Kalau basobok jo paja ngenek, supayo jan takabua, a nan dikana? Deh, we ndak panah berbuat maksiat paja ngenek ko dah. Ambo lah banyak maksiat ambo, berarti santiang daripado ambo mah. Ilang takabua awak. Kan iyo nah? Kok basobok jo urang tuo, supayo jan takabua, onde, we dulu lahia, labiah capeknyo batuhan kapado Allah tahu we daripado ambo. Berarti nan awak ndak bisa sombong lai. Oh, basobok dek awak urang alim, urang banyak ilmu, onde, banyak kapandaian e. Ni ndak diagiah ne dek Allah ka dakek ambo, a diagiah ne ka dakek inyo. Berarti santiang daripado ambo mah. A, baa awak ka takabua lai. Oh, kok basobok urang bodoh. Baa awak jan takabua. Deh, urang bodoh ko kalau berbuat maksiat, nah, ciek dapek dek inyo. Ambo dek urang tahu ko sampai berbuat duo kali lipek dapek dek ambo. Berarti santiang jo urang ko daripado ambo lai. Jadi, mailang awak jan takabua, jo sia awak basuok deh. Jadi, nan kaji nan sabanta ko dipetik dalam kitab Muraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah. Ilmu tasawuf. Jadi, mailang takabua tu itu. Basobok jo anak ngenek, supayo jan awak lantiangan ke, baka lantiangan. Inyo ndak panah durako ka Tuhan doh. Nan awak, lah banyak maksiat awak ka Tuhan. Oh, batobo urang gaek, awak alun tahu dek Tuhan lai. Weh lah dulu tahu dek Tuhan daripado awak. A nan ka disombongan dek awak. Basobok dek awak urang alim. Nan indak dapek dek awak, a dapek deh. Apo nan disombongan? Oh, basobok urang bodoh. Kok salah nah karajo e, ciek dapek dek nyo. Tapi awak dek urang tahu salah karajo, duo dapek dek awak. Satiang juo inyo daripado awak lai. Jadi ilang takabua awak. Tu caronyo. Nyo nan paliang babahayo panyakik iduik kan itu. Ndak ado nan tinggi daripado pucuak, ndak ado nan gadang daripado baniang. Awak nan kaciak si anu. Ndak ado carito doh. Tolong kana, walaupun awak sabuah batang kayu, tagaknyo di tangah padang, tampek urang batanduah, dicaliak pucuak manjulang ka awan biru, jan sombong. Ba mako jan sombong, sabab ado ko bakandak kapado tiado, karano dasarnyo tiado. Kok iyolah kayu nan taragak. Kok gabah baa? Apolah ka dayo kayu gadang. Salaruik salamo ko awak nan taguah tagak sorang, marajo di tangah padang, salai pun rumpuik tak nan tumbuah. Kini rabah taguliang batang, urang maniti ujuang pangka, koncek lah sato manunggoki. Ndak ado carito batang kayu. Kayu ndak? Samo baibarat padi. Kalau padi lah rabah, jo kocek-kocek, lah sato bategek kateh. Ah, jadi dek awak nan basamo, kana ka bawah. Caliak awak baguru kapado alam. Ah, contoh, batang karambia mampunyai daun karambia. Caliaklah. Lah naiak daun karambia ko ka ateh awang-awang, wee malewa jo kin kamari. Indak tantu ka dakek nan di bawah. Beko lah ka mamikian ka mancaliak, wee ilia mudiak. Nan di bawah ko lah baibo ati, nan inyo ndak mau tahu. Apo lagi angin lah tibo, ilia mudiak. Lah sampai tuo takah tu jo baru. Kiro dek talapo ilia mudiak, jatuah, tibo di bawah. Daun disisiak urang. Patang rantiang dipotong urang. Akhirnyo saluruhnyo disorongkan ka dalam api, manjadi abu, manjadi baro. Jadi, dek awak nan basamo, tolong dikana. Cubo caliak sipaik padi. Padi mulai ditanam sabalun babuah, inyo ongeh. Tinggi hati, naiak ka ateh padi. Lah mulai kalua buah padi, padi ko lah mulai tahu dek diri manakua ka bawah. Sia nan manakua? Padi nan boneh. Kalau padi nan nampuak, cetap nyo mancinguak ka ateh. Tapi kalau padi ko boneh, nyo manakua turun. Barati awak batambah tuo, batambah tinggi taat awak kapado Allah. Onde kecek padi. Salamo ko awak ndak tahu di ma bakeh tumbuah. Padahal kalau ndak ado di tanah ko, ndak kama-kama awak ka tagak. Kini kiro ko mambantuak manakua padi ko tadi. Ah, lah. Jadi, oleh sebab itu, walaupun makhluk ko seluruhnyo dijadikan dek Allah Subhanahu Wa Taala, namun tetap awak ko adalah ka tasisiah nanti atah jo bareh di ari kiamat. Ado dulu ambo bacaramah, batanyo seorang, oh, kecek batanyo antah bapandapek seorang pemuda, "Buya, yo, urang sumbayang tu kalu tantu lo masuak sarugo lai." Jadi, nan kecek mo sadang lai sumbayang, lo tantu masuak sarugo lai, apo lagi indak. Tu taruih je nyo ka narako tu. Mangecek lo bapak sorang. Kecek mo ko lai ambo nan dimanangnyo. Kiro pemuda ko. Abah tanyo mo ka Buya ciek dulu. Tanyolah. Agiah tanyo. Awak ko sia nan mambuek? Oh, nan mambuek awak Allah Ta'ala. Lai ka mungkin Allah nan mambuek tu inyo lo nan ka mambaka? Inyo punyo e mah. Ka dibaka-baka lo nanti di narako tu punyo e. Ah, contoh kini Buya. Buya buek umah, sudah dibuek umah, lai amuah Buya baka? Oh, ndak, cemo. Ah, kan iyo tu ah. Ha, ko di muko urang rami ko. Urang wirik. Ah, batanyo, "Pak, karajo Apak apo?" "Ambo karajo ambo ka sawah nyo, Buya." "Ka sawah ko nan Apak tanam apo?" "Padi." "Padi kalau lah tanam, lah lamo ba, oh, babuah. Kalau lah masak, iyo ambo sabik. Sudah Apak sabik, ambo tongkang, ambo iriak. Sudah tun, ambo angin." Manga Apak maangin? Mampabedakan ma nan ampo, ma nan boneh. Jadi baa lai? Iyo, nan boneh bamasuakan dalam karuang, babawo pulang. Kalau nan ampo, tingga ajo sinan nyo. Iyo, kalau ditingga sinan, baa caro Apak nanti ka batanam padi baliak? Oh, iyo, kalau lah banyak nan ampo ko, Buya, diambiak korek api, dibaka. Apak baka tu jo korek api? Iyo. Batanyo ambo ka Apak ciek dulu. Nan ampo nan Apak baka ko, lai ndak Apak jo nan mananam e dahulu ko? Iyo, baa mako Apak baka? Hanyo Apak dek nan ampo e, atau nan mako dibaka dek Tuhan tu bisuak. Iyo, Tuhan jo nan manjadian Apak, pi nan ampo e. Tamanuang e. Nyo ka dipatah ne ulu ambek awak di muko samo-samo tu. Di ma lo amuah awak. Wal akali, wal akalu, diakali bana ka lalu. Cailah ka. Kalau dietong-etong kan babahayo lah tu. Ka iyo nak. Tapi untuang lo urang ka sawah e. Tapek pulo pertanyaan e. Kan iyo nyo jo mananam nan ampo tu, tu nak. Baa mako dibaka? Dek karano jadi ambo paluruih je leh. Apak dek nan ampo e. Atau mako dibaka dek Tuhan. Kadang-kadang macam-macamnyo. Dikaji dek awak waso Nabi kanai ludahan. Awak lo ditanyo e. Abuya lai umaik Nabi. Alai, alai amuah lo Buya diludahan takah Nabi tu. Jadi ambo jawab, ndak jadi masalah doh, Pak, kalau samo lo kapia takah nan maludah Nabi tu. Aludahlah. Urang kapia, Pak, aludahlah. Udah je, aduduak baliak. Sia lo urang kapia dalam masajik. Kalau dietong-etong kan punah awak tu. Buya lai umaik Nabi lai, lai amuah lo Buya diludahan takah Nabi tu. Apo nan ka dijawab dek awak? Kok indak awak umaik Nabi kecek awak? Kok iyo kecek awak? Kok diludah Nabi ko? Payah bajalan tu kecek awak ka. Ambo lapia manjawab, ndak jadi masalah doh. Kok lai samo lo kapia takah nan maludah Nabi tu. Urang kapia, Pak. Aludahlah. Oh, indak, cek be duduak capek. Amuah juo kapia di masajik ko. Tagak, cek awak. Ludahan. Wah. Aduh, lah maludah cek lah, ya. Buko sampai maludah, barati ka? Ah, tu. Jadi, nampaknyo itu guno kito mampalajari ilmu mantik. Itu guno kito mampalajari ilmu balaghah. Tagak ndak tatundak, bajalan ndak tapampeh. Ayah batuah, mamak dijalang urang pulo, taruang masak sarupun, pukek manganai bada balang. Insya Allah, mudah-mudahan. Sabananyo itu ilmu urang Minangkabau. Urang Minangkabau ko lah sudah mangko dibuek. Iyo apo indak? Tanak nasi, lah manjadi nasi dulu mangko ditanak. Padahal kalau dietong-etong, lah nasi ka nai ditanak lai. Abuih aia angek, lah angek dulu mangko diabuih. Jadi kato-kato itu lah dapek kesimpulan e sebelum berbuat. Itu mangko sampai, kalau awak urang Minang, walaupun anak e sandiri, caliaklah kecek awak. Anak sia ko, anak sia ko, anak sia ko. Kan kecek awak e. Ah, nyo galak je nyo. Awak galak jo mandanganyo. Tapi kalau di urang Jawa, anak sia ko, anak sia ko, anak den mah aja. Kan iyo nak. Nah, jadi awak den ayah batanyo jo lai je. Ah, jadi istilahnyo ahli sastra kito di Minangkabau iko banyak. Kan iyo nak? Ah, dibaco dek awak ciek jo, lah banyak urang bapikia. Ah, tun, duduak basamo balapang-lapang, duduak sorang basampik-sampik. Ah, dipikia ne tangah duo ari dek si Akang. Ndak masuk. Sendirian tempatnya salapang. Sementara kalau kita udah banyak, sempit. Kok kata Buya, kalau bersama-sama lapang, sendirian sempit. Lah sudah satu satangah hari di bailo tidua, tambah lo 2 hari lai pikia. Ndak masuk kecek. Nan tapikia, nan takana dek tampek duduak nan kini ko. Kalau sorang tantu lapang, kalau basamo sampik, buliah dek awak dibaliakan. Duduak sorang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Mukasuik e baa? Kok sorang jo awak tapikia barang sasuatu, ndak ado lawan baiyo. Sampik pamikiran awak, ndak salasai karajo ko beko. Tapi kalau basamo awak, bulek kato di mupakaik, bulek aia di pambuluahan. Takana dek awak pangka e, lupo ujuang. Kiro nan kawan ujuang tu nan takana dek pangka e ilang. Adi-adulah awak jo kawan, sahinggo dapek ujuang pangka. Itu mukasuiknyo. Lah, jadi nan iko ko ndak tamakan. Itu mangko takuruang we nan ndak di lua, takuruang nan ndak di lua, taimpik nan ndak di ateh. Kalau ndak ingin digado dek urang, gadolah tapi jo pinjaram. Oh, dicampak nan urang, campaklah tapi kapalak tabu. Digantuang dek urang, gantuanglah satinggi tagak dakek pisang masak. Engkau lama deh. Ya, memang takah tu falsafat e dari dahulu. Kan iyo nak. Kalau dihalu-halusi di awak ibu bapak rahimakumullah. Kalau dikaji dek awak baa nan Minangkabau, taraso dek awak kecintaan awak ka Minang. Tapi kalau ka indak doh, bulek bananiang buah nipah, bulek nan indak bapasagi. Dicaliak lipek indak barubah, kok dikambang lah tambuak tiok ragi. Nan lipek kain indak baubah doh, tapi nan baju indak bisa dipakai lah. Nasib parasaian anak Minang di zaman kini. Karano baa, indak tantu e baa nan Minang. Nah, ambo bacaramah ka Batam. Lah sobok dek ambo anak Minang lah basaya-saya lo jo ambo di sinan. "Bapak Ustaz dari mana?" "Ambo di Bualuang," cek ambo. "Udah lama datang ke sini?" "Baru tibo lai." Ejaan baso jo lah jaleh wadah awak urang Piaman. "Bara lamo di siko ko?" cek awak. "2 bulan," cek. Ah, kan itu. Dek awak caliakkan ciri khas. Kalau di ambo manga di Jawa, di Batam, di Makkah, di Madinah, baso Minang jo punyo. Sabab baso Indonesia, nan urang Makkah tu indak jo tahu dah. Kana mancik payah je. Baso Minang je nyo. Sakali-kali mano nan agak ortodok, nah lai baso Arab lo mah. Tapi kalau mau bali ko, bara ciek ko, cek. Wahid, cek, iyo ciek, cek mah. Wahid tu kan satu deh. Wahid, iyo ciek, bara ciek. Ah, disabuik neh. 10 rial, cek. 10 rial. 5 rial baa, cek mah. Haram, cek. Halal, cek mah. Haram, cek. Halal, cek mah. Namo dah lai, cek mah. Upai iyo lai. Ha. Awak bajalan-jalan di muko tu lah jaleh halaman. Tibo tantara. Tantara. Diusia-usia urang. Diusianyo. Urang itam-itam, urang duduak-duduak dari Bangladesh. Banyak diusia-usia. Sobok dek awak sinan. Caliak awak. Oh, caliak lo. Pakang dak doh kalau. Aja deh urang tagak usia-usia. Indonesia bagus, Indonesia bagus. Apa yang lo tu? Dikecek dah wakang dak doh. Ah, galak ka awak. Lah, adi agi cak bapo. Indonesia bagus, Indonesia. Iyo akang tu dak doh, cak. Lah jaleh urang jalan siko usia-usia aja. Indonesia bagus, Indonesia bagus. Anak awak dak doh usia gitu. Iyo baso Indonesia, nah awak ndak ngarati je dah. Jadi, ko dapek ka ma awak pai, nan Minang ko, ayo nek, awak cintai. Ambo pernah ceramah seluruhnyo di hadapan urang Jawa di Pasaman Barat. Bahasanyo bahasa Indonesia ceramah, takah gaya ZDMZ tu lo ambo baceramah. Tapi ancak banyak inyo, ancak sakenek ambo. Tapi nan baso Minang ciek-ciek ambo bawo juo. Batua, tando ndak urang Jawa nan bacaramah ko doh, tando urang Minang. Ndak urang batanyo, eh. Kecek ni awak Mandailing gai. Alak ita je. Olo alak ita, sia galarmu? Awok Muhammad Jalil Sadana. Ade marga. Marga ade. Marga Jambak tu, oh, urang Minang. Kan itu, ditanyo suku. Kemudian paham ibu bapak dalam keilmuan, itu paralu baguru. Apapun masalahnya. Iza usidal amru ila ghairi ahli fantaziris sa'ah. Apabila diserahkan urusan kepada bukan ahlinya, tunggu kehancuran pada saat itu. Jadi harus ahlinya. Dek awak kalau diliek, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Manuruik alua jo patuik, rancak dek awak katuju dek urang. Manuruik alua jo patuik, jadi baliak nan patuik ka dialua. Manuruik alua jo patuik. Ako nyo baliak nan patuik ka dialua. Ako nan paliang babayo. Di sinan mangko maknanyo babeda. Iyo toh? Nan adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Jan dituka-tuka. Aku ambo lah manuka. Adaik basandi sorak, sorak malakik kito buliah. Ako babayo ko. Nyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Jan dituka-tuka. Jadi, dek awak nan basamo, mantapkanlah di dalam diri kito, baa awak bisa mengekalkan mangana Allah dan salalu basah lidah awak dengan la ilaha illallah. Selalulah. Lah. Jadi, kesimpulan dalam pengajian awak, tanak nasi uwok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo dado kito amalkan. Caro mangkaji, mancari kaji nan alun dapek, amalkanlah kaji nan alah dapek. Kalau lah diamalkan nan alah dapek ko, jo itulah kito mancari kaji nan alun dapek. Kemudian, antara iman dengan Islam. Mancaliak murah lai. Kalau ingin Anda melihat orang Islam, lihatlah sewaktu hari raya Idul Fitri. Itulah orang Islam. Tapi kalau Anda melihat orang beriman, lihatlah ke masjid waktu salat subuh. Pailah ka masajik sumbayang subuah, di sinan nampak mano urang baiman. Tapi kalau ingin mancaliak urang Islam, yo, kan itu, ha. Caliak wakatu hari rayo Idul Fitri. Ni ndak panah sumbayang gai. Nyo tibo je tu, nyo tu. Tu nak Islam. Tapi kalau nak mancaliak urang beriman, pergilah ke masjid waktu salat subuh. Nah, jadi Islam jo iman ko paralu ditanamkan. Itulah kaji dulu. Mudah-mudahan ado keberkahan di awak, terlebih dulu diri ambo sandiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.